Hello, jotono lamsogo ani channel o haino haino norok jotono no tini hinkhe ani dada ni panda ta hinkhe hani bagwi no ang thangnai hi jogalwi phaio kwchangmani bo kwchangmani aphuru siyari rolo si satung se paiya. Hinkhe yang swngwrwng twi khe him thanglainai tonglainai ta bai totoi akorok khe borok twi se him thanglaisina ayang pitra bazar twi bo thangma o ta bang para o ta. Thangma wngkha haphano ayang twi hinkhe bike khungsa se hinkhe ba jaga chaya khana aswk borok kwbangma gari rok bo nalaliya hinkhe ba yang twi ni bus o tongmani bolong bolong khe himwi thanglaisinai ta swngwrwng tor bangkhe khe him thanglaisinai ta yang twi bus o wngkha hinkhe ba bolong bolong se himna tonglaio yang belai style no style no. Yang khe belai no hingjak bolong bolong twi hinkhe norok nai tongdi ani vlog no paisa jora hinkhe tei ani dada omono last o ani yong kotor ni bwsa ani ama ni bai ni bwsa ta omono last hinkhe ba jotono jati gosti rok thangmani ha last ba hinkhe tongthok chwngbo chini dada ni panda hi tongthokgwi mairok chawi phainai hi thang tongmani ha tai khe norok nai tongdi. 16 January ni simo se ang somoi mini no. Vlog rok edit khaimaliya hinkhe ba dwk pailaiha upload khaiyani ta. Yang waisa, yang waisa khe si somoi si maliya, time si maliya hinkhe ba. Hinkhe nirok aswk kwbang kok saya khe ani o video no choya khe nai tongdi. Lenglaha. Kwrwi. Ang nayok ta. Ang nayok tin salsa ni bangwi. Dara si. Ban te te si. Pis ma ringo. Agi asusa. Asusa ke tong phuru. Phai ma si. Pi ri soi ro di. Stabo. Ai ha telo. Kwrwi ka. Asa asa koto ang se slow koto ha. Gose de. Lajak pala. I Sumitra ni no ano phunuk bani bai. Pro school baksa polai mani ta. Khaju kwtwi. Khaju kwtwi. Chwngle omo si private pori thang borok si. Kari si na jabo o tok tok khe kwrai de. Ebono si. Dada soroni nok thangjaya kwdwkma ni nok rok hawa khagwi nok rok tang pai belaiha kwdwkma agi nai thwiya kho phuru tong tha thanglaimani sita nai bai baksa baksa khe hinkhe omo khe ani bahanajwk ta ani dada kotorni bwsajwk hinkhe ta khe chwng kisa berai tonglai khe nw mai chalaiya kho hinkhe ba hinkhe nailaidi omo khe belai no panda ni entry romani wngkha ta gate wngkha. A few moments later. Omo khe basi kwtal ta, task nugo ang le buile nuk paijak mang mang pho, ang le task nugo. Hwnkhe dada, boni no panda, khe malai kwdwkma ba bo khwisajak tong kha ta, hwnkhe last ba omo mwsai tong le hambai khe rok, dada last ni panda hi ta, hwnkhe mwsaliya last bo. Omo dada last gate pailaiha. Agartala phailaima si tabok Sipaijala nukya dwgla hai Sipaijala o guri tong phailaio. Ole zoom khainai. Mwswi rok ta. Omo ya mwkhra. Bang mani hinai khe de. Kwbangma. Khra bai sengya phaijak khele. Haliya. Baba, ang hale. Ne. Ija sa yoni wai bwswk siphai jola nuklang. Tak de nukho. Ule i. Omoni bumung please comment khai sabali ami buya tamo buya. Lengnai ye chamung sipli siphai jola ba. Ma hingo belai kwbang. Guri ni ren khe. Joto kuchuk thuita phai bai din khlai guri ma nai. Ami satung bo kisa tungla. Tong bole. A few moments later. Lengka kotorma ta ani ono phunuk na hachal tei ang to thang nai rak liya kirimani no. O khe thang nai san bole. Hi phunuk jo. Oi kotorma. Kotorma. Hasa hachal khe naio ang le aswk. Mwkhra rok pungwi mano. Oro jaga tama tongnai gana. Tok tok langma naigra da gas kotor. Haliyo. Mole mo tas kama. Hana gede bwkrang sas kotor. Haliyo. Ano tok ling de kama. Tas tok lang bo kit singsa. Ni. A sukru de ho ta sible. Mana bo. Tas tok lang bo opor bo khe. Haliyo. Boiler rok rojak. Tolang mani mo nang de. Yakon rok lok bai lang mani. Bindi ahai. Kerama kerama no kosong bindi ya. Ini mo ta bu. Ang saichung no pas sai pai mani bla kotor kotor tok rok. Tini no sar pai khe pa kwchang nangmani. Ha? Ai tong to. Sidang sia.